Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Vieja Rúa nisqata imarayku. Huk suscriptor Facebookman mañarimun paypata sutin Diego payrayku qhawarisun huk takiy kay takiy runamanta chayman hina pichus riqsin kay takiy runasta chayman hina qhelqarimuchunku mana yachanichu maymantachus paykuna. Ichapis qankuna riqsinkichis chay chaytawan qhelqarimuychis chaskispi noqa yachanaypaq tukuy yachanankupaq chay yachay hap'ikusun umanchispi. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a la banda Vieja Rúa a petición de un suscriptor de Facebook. Él se llama Diego. Por él vamos a ver una de sus canciones de esta banda. Así también pedirles a todas aquellas personas que conocen, no sé de qué país sea la banda, tampoco no sé quiénes son sus integrantes. Todo lo que ustedes sepan, comenten eso en la caja de comentarios. Vamos a escuchar la canción Libertad. En quechua sería Qhespikay o Kacharisqa. No sé en otros países quechua hablantes, no sé cómo lo dirán, pero en quechua boliviano así es. Y como siempre lo que yo entienda, piense o sienta con respecto a la canción voy a comentar, así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina qhelqarimuychis chaskista, ichapis riqsinkichis takiy runata chaymantapis qhelqarimuychis. Kunan uyarina qhawarina kay takiyta. Vieja Rúa. Buen logo, ¿eh? Libertad. Qhespisqa kay o kacharisqa kay. Buah, ya las imágenes a mí parece que va a ser una canción para la Pachamama. Huk takiy kay Pachamamapaq sina kanqa. Chayta nirini. Imarayku chay lomas, wayk'us, rikhurishanchis, chhanqas, ñankunas. He dicho, estamos viendo los cerros, el agua, las praderas, como se puede decir, también los caminos, todo eso. Libertad, aire puro, eso es lo que se siente cuando se ve estas imágenes. No sé ustedes qué es lo que sienten, pero eso es lo que yo estoy sintiendo. Va viajando un grito de furia y aflicción por las entrañas de la tierra. Por ¡Guau! Es una canción preciosa ya de entrada, por las imágenes, por el ambiente que le han dado a la canción. El grito que va por todas partes de este mundo normalmente son los gritos de los pueblos ancestrales, aquellos pueblos que se resisten a que contaminen, a que talen, son los protectores en sí, como se puede decir, de lo que es la madre tierra, ¿no? La Pachamama. Son el 5% del 95% de toda la población mundial que luchan contra el 95% que está contaminando, que está talando, que está haciendo atrocidades a la Pachamama, y ustedes saben. Ese grito pienso que es cuando escucho esta canción. Se me viene eso a la cabeza. No sé si se trata de eso la canción, pero ustedes ya saben que yo cuando escucho algo, lo que se me viene aquí y les digo, eso es reaccionar, eso es decir lo que uno siente al escuchar la música. Ya veremos qué sigue adelante, a ver qué es lo que nos va a seguir cantando la chica que tiene buena voz para mí, porque cuando hablan de la Pacha, cuando transmiten eso a mí, ya saben, eso es para mí voz. Eso es tener voz, mejor dicho. Noqa niyman llaqtamasis chay imaynatachus nimun takiypi qhaparisankuña nispa. Noqa niyman chay qhaparisankuña kanman kay suyus ancestrales, ñawpa suyus. Imaynatachus kunankama paykuna hark'arikunku, munakunku, khuyakunku kay pachamamanchista. Paykuna kanku 5% nisunman. Kay 10%man, a ver, 95 runas nisunman wañuchishanku pachamamanchista. Wañuchishanku chay runamasinchista pichus hark'akunku kay hallp'anchista, kay pachamamanchista niyman. Paykunaqa tukuy suyus, tukuy kay pacha enteromanta qhaparinku, mana amaña wañuchiychischu mamanchista, kay tukuy imaña onqosqa runaspis onqosanku nispa. Noqanchis mana kasunchischu. Chay qhapariy kanman noqapaq. Qankuna yachankichis imatachus noqa t'ukuni uyarispa takiy nimuykichis. Kunan uyarina. Por los campos y los ríos hasta llegar al fondo del mar, donde el eco se ha de escuchar. Libertad, libertad, libertad para mi pueblo. Oh, siento una gran impotencia de no poder hacer entender que la libertad es todo lo que estamos viendo. El poder respirar aire puro, el poder beber agua limpia, el poder tener campos donde sembrar, donde tener un hogar habitable. Pero la mayoría de la gente confunde que libertad es tener coches de lujo, ropa cara, y con todo lo que hacen, las consecuencias de sus actos, aunque no sean directos, son indirectos, que son la contaminación. Para ellos eso es libertad quizás, pero para mí eso es destrucción. Por eso digo que todos en cierto grado somos culpables de las decisiones que toman las grandes empresas, que son monopolios que están en todas partes del planeta, como manzanas podridas que están matando a las demás personas sin que el resto del mundo se entere, porque con toda esa contaminación hay mucha gente que está enferma. Y no sé si eso es libertad para ustedes, pero para mí no. Libertad es todo lo que estoy viendo, todo lo que la madre, la Pachamama, se puede decir, la Madre Tierra, lo que nos ofrece. Somos muy codiciosos, avariciosos y al mismo tiempo egoístas. Solamente pensamos en uno mismo, no pensamos en el resto. Pero si se dan cuenta, vivimos en este planeta todos, y todos en cierto grado tenemos responsabilidad. Pero esa responsabilidad debe ser para volver a sanar a nuestra Pachamama, a nuestra Madre Tierra. Noqa nini llaqtamasis, kay imaynatachus qhawarinchis, chay noqapaq qhispi kay, kacharisqa kay, chay noqapaq imarayku. Ujyana kay ch'uwa yaku, muskhirina sumaq wayrata, tarpuna sumaq hallp'api, chayqa kacharisqa kay kanman, imarayku chaypiqa sumaq kawsay kanman. Kay runamasinchis kay pachapi kacharisqa kay nisqa paykuna wajina, wajina t'ukunku, paykuna munanku sumaq wasista, sumaq p'achasta, kuchis, sumaq hatuchis kuchis munarinku, tukuy ima munanku, quriman kay p'achasninku, kay tukuy ima, chay paykunapaq qhispi kay. Mana chaychu, paykunaqa wajina t'ukunku, mana yachankuchu Chay rantisqankuwan chay yanapanku chay hatuchis empresas hatuchis kanku chayman yanapanku wak runaq suyunman rin unquchiq chaypi pichus runas tiyakunku chay suyuspi unqusqa kashanku. Wakin suyus ni yachankuchu. Chayraykus hina atipawanchis. Imarayku chantapis nuqanchis wasancharpanchis kay pachamamanchista. Unquchisanchis. Chayta mana t'ukurinchischu. Mayk'ajkamachus hinapis kawsasun ari. Ichapis nuqanchis tukuchikusun, maqanakusun. Kay hallp'a chayman hina risin hatarikunqa watejman kawsayman. Kunan uyarina. Por las montañas y el bosque la tierra se escucha llorar y los cantos del onco antiguo susurran a la tierra y el mar. Cuando dice que la tierra está llorando, eso es claro. Les pongo un ejemplo. Cuando en nuestro cuerpo nosotros sentimos síntomas, es como decir mareos, dolores, es porque algo hemos metido, algo que daña nuestro cuerpo hemos consumido. Y si no tomamos algún medicamento, nuestro cuerpo empieza más, empieza a reaccionar, empezamos a tener fiebre, temblores, todo, ¿verdad? Y es lo mismo que pasa con la Madre Tierra, porque nosotros también lloramos con el dolor, la Madre Tierra también. Cuando yo creo que estamos empezando a contaminar los síntomas son los sismos, maremotos, sequía y tantas otras cosas. Cuando empieza a subir la fiebre en nuestro cuerpo, para mí son los volcanes que hacen erupciones. Y cuando llueve, es las inundaciones. Todo eso es como un cuerpo que nosotros estamos contaminando. Y las consecuencias tenemos que asumirlo también. Las consecuencias puede ser nuestra destrucción, puede ser el día final. Eso es lo único que puedo decir, eso se me viene a la cabeza cuando escuché esa palabra de la tierra está llorando. Noqa nini llaqtamasis kay takiypi nin hallp'a waqasayña. Chayman hina t'ukurini. Noqa ninaypaq imaynatachus sientekuni chay takiy yuyarispa. Kay ukhunchispi noqanchis mikhujtinchis, imatapis mikhunchis. Chayman hina wiksanchis nanawanchis, q'iwiwanchis wiksanchis, umanchis nanawanchis. Mana hampita ujyanchischu chayri, ñapis fiebre q'uñirisqa hina ñapis kharkatirinchis watejmanta. Chayman hina nanayman waqanchis. Kikillantaq kay pachamamanchis. Imaynatachus noqanchis tukuy ima churanchis, chay plásticos, cristales, tukuy ima chuqanchis. Yakus contaminasqa, pesticidas, chay chhika tukuy imataña chuqanchis. P'achas, tukuy ima. Chayman hina kay pachamama unqun. Imaynatachus noqanchis kharkatinchis pay kharkatirin tembloresun. Imaynatachus pay wiksanchispi q'iwiwanchis sismos tiyan, maremotos tiyan. Imaynatachus noqanchis waqakunchis kikillantataq paramuqtin wakin suyuspi k'ala p'ampakun chay suyu. Kikin. Chayman hina noqa nini imaynatachus noqanchis unquchinchis pachamama, ichapis noqanchis kay pachamama ninqa kay kamalla kachun wañuchisaykichis chay kanman maypichus tinkasunman noqanchis, ¿sí? Ancha llaki chay niyman kunan uyarina. Los gritos de lucha y justicia se van a escuchar desde el desierto más seco hasta el último glaciar. Libertad, libertad, libertad. Cuando dice libertad para mi pueblo, yo pido libertad para todos los pueblos de este mundo, para todos los pueblos ancestrales que forman un país, que son la potencia de un país, que levantan a un país, que protegen, pese a que les consideran ignorantes, pero son más sabios que nosotros. Y me hace recuerdo a un activista que es David Guaraní, que también defiende la biodiversidad de este planeta. Hice la reacción de una conferencia que él tuvo, que es, no me acuerdo dónde, pero que tengo hecha la reacción en el canal Inkakani para que ustedes vayan a verlo y entiendan un poquito del por qué yo también defiendo la biodiversidad de este planeta. La biodiversidad es todo. Espero que les guste también si es que van, y espero que entiendan que tenemos que hacer algo todos para que haya un cambio. Un cambio para el bien de todos, no solamente para el bien de uno. Noqa nini llaqtamasis kay nin, noqa munani qhespi kanankuta kay llaqtay nin. Noqa munani qhespi kanankuta tukuy llaqtas imarayku, tukuy llaqtas uj suyuman tukunku, chay suyustaq tukuy kay pachapi kanku. Chayman hina yuyarikuni kay uj runa sumaqta llank'an kay tukuy pichus kawsakun kay Pachamama ukhunpi, chaypaq sumaq llank'an, sutikun David Guaraní. Chay qhawarirqani videonta rinkichisman kay canalnipi Inkakani, chaypi karisan chay video. Qhawarikamunaykichispaq, yachay hap'ikamunaykichispaq, chayman hina ninaykichispaq, ah, kunan sumaqta yachani, kunan noqapis kallpachakusaq kay Pachamamata khuyakunaypaq nispa. Chayraykus noqa khuyakuni kay Pachamamata, imarayku kawsayninchis, wasinchis, payrayku kawsanchis. Kunan uyarinallapunia. Libertad, libertad, libertad para mi pueblo. Libertad, todo es lo que estamos viendo. Para mí, no sé para ustedes, ver las praderas verdes llenas de árboles, ¡guau! Mi deseo algún día ir a vivir a un lugar así, abrir los brazos como ese hermano que está abriendo en el video. Noqa nini llaqtamasis, ichapis uj p'unchaypi ripuyman awichi kasaqtiy uj suyuman maypichus chay hina sach'as tukuy ima tiyan sumaq kawsakunaypaq chaypi. Chay kay, chaypi kasaq qhespi kay nispa. Kunan uyarina. Mezcla de emociones. No saben que me estoy protegiendo. Mis lagrimitas. Libertad, libertad, libertad. Sonidos de la tierra. Para mi pueblo. ¿Queremos destruir todo eso, lo que estamos viendo? No lo sé. Vieja Rúa, me han sorprendido gratamente. Como he dicho, Vieja Rúa Me ha sorprendido gratamente. Y en el fondo de la última parte de la canción había un canto de fondo, un canto de los antiguos, se puede decir, de cuando hacían fogata y alrededor se ponían a bailar, ¿no? Se me viene esa imagen porque en alguna parte he debido ver, no lo sé, pero se me viene eso. Y al mismo tiempo decirles, libertad, ¿qué es para ustedes? Comenten. Y como siempre voy a dejar el link de la banda Vieja Rúa para que ustedes vayan a comentar, a suscribirse, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir compartiendo las canciones de otras culturas. Y como he dicho, no sé de qué país es esta banda. También comenten en la caja de comentarios. Así también vamos a ir conociendo a otra cultura, ¿no? A otro país y a sus pensamientos, sus ideas, si son iguales que las nuestras o son diferentes, y ahí sacar una conclusión. Y cada uno sacará su conclusión, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay takiy sumaq kusichiwan, chayman hina kusikuni kay la banda Vieja Rúa nisqa imarayku sumaqta takirimunku. Chayman hina nillanitaj kay tukukusaqtin takiy waj takiy ukhunpi kay takiymanta karqa. Chayqa yuyarichiwan imaynatachus kay runamasinchis unay k'anchariyta ruwariq chayman hina muyuspa tusurikuq kanku. May yachanichu imaraykuchus chay umaypi rikhurimun chayta niykichis. Chayman hina saqallasaqtaq kay link kay canalninmanta kay Vieja Ruaqta qankuna rinaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichis chayman hina yanapasun kunanmanta ñawpaqman. Chayman hina astawan riqsisun. Chaymanta nini, imataq qankunapaq qhispi kay o kacharisqa kay. Nimuychis. Kay kamalla kachun waj video kama llaqtamasis allin pacha.